بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، وبعد. Marimu, o ya ɲille katta xayi lenki jumandi, ladantaxe godo xana xandi, o ga sun xaso masalanŋe deberdi. O taxu danginto kuyi, o da folomanu kodi, gelle sun xaso ke sumen ŋa jibin nan ka xunŋa, lenki o dan nan xawa gilli fasanŋuntaxu be ga sun xason cumen da. Sun xason cume fasanŋuntaxu be ga danŋayi, Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, a do ko danŋayi hadisen de nanti golle su, an ga na deberi golle bane, golli sire ɲageni, i na dampi, i na ɲa gollu, i na ɲa baraju 10. Ko faringeti, a toxon xadi, sere be ga na hammintaxu tanna golli sire deberi, an ga na deberi, i wa ɲanan danŋa baraju 10, katta 20, katta komo ɲeri, katta wujunu ɲeri, katta dampi dampinde. Amma hadise ŋeno, hadise ke Bukhari andi filla, من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، a ti Allah farente kisiye do ne manga faren kamma, كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها. Hadamarenmen golle su, a ga na deberi golli sire, i na dampini katta 10, a mi 10. إلى 700 ضعف، katta komo ɲeri dampinde. قال الله عز وجل، Allah fare, Allah subhanahu wa ta'ala ti a nan dara nan kallanka hadisul qudsi noxondi, a ti إلا الصوم, ganta ɲa sume. Sumen ken takkente ke ŋa de. Ke di sumen pasanŋuntaxun koy. Golli sire su an ga deberni. Golli sire bane an ga na deberi na ɲaŋan danŋa 10 katta komo ɲeri. Amma sallen ke ken takkentey. Fa Allah subhanahu wa ta'ala ti, فإنه لي. Andi sel sume ke worde ken ninke Allah yimme da. Malaika ne rante ken tu, facture safana. Facturation ke be i ga kinni i ga safana gollundi, sumen ke kemene mu ken facture ama ken logo malaika ne kitte, malaika ne rante ken safana. A ti وأنا أجزي به. Nke Allah, nke yimme yani nko me ke tugana ti sume ke barajendi. Idan kendi ma sume ke baraje be ga danŋa sere sunte kentu, tege fu sunte kentu, illa ganta ɲa kemene xoro kallanŋunten bane. Kemenen ti يدع شهوته وطعامه وشرابه من أجله. A ni i daxammen toxono, a di yaqqen toxono sunxason kiye, a hajun na jofe ar toxono ŋa. A di yiganden toxono sunxason kiye ŋa, dullen ŋa yar toxono ŋa. A di jin toxono ŋa sunxason kiye ŋa, tinke Allah subhanahu wa ta'ala sebabu ɲa danŋa. للصائم فرحتان. A ta wo sumanan da ɲaxaliyu filli. فرحة, ɲaxaliyen ŋa, عند فطره, a sumi kuti haqqatin ŋa. وفرحة, a do ɲaxaliyen ŋa, عند لقاء ربه, a di kaman gemmallen maxu, bire be a di kaman ga na ɲemme gemmallen maxunu, a kota sumanan ŋa ɲaxalini. Farenti, ولخلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك. Wallahi, time be ga bakka sumana laxendi a suminte, a ti ken ɲa linŋonta di Allah subhanahu wa ta'ala noxundi dinanta parfo, kemenen ne ken ɲa mulla nan xoto parfondi. Idan ke hadise kundu a do koyoya nanti sumen xerexere ti foya golle su ga ma xerexere ti ken ŋa. Na toxo ti golle su kemene a do kiraman katibina ni ɲa waro karondi, xoy megede ko moxo be, كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Safandana deru i fontu kebe o ku gante tu. Lakin xa sumen ken xallen ke, i nta ken cafana, kemene ɲimme an bisini ken xibarendi, a ga ken lagana, a ga safana. A wo gelli sumen pasanŋuntaxundi, أنه يشفع للعبد يوم القيامة. Sumen ŋa a wa xanjundini komen danŋa lahara kota. Sumen nari a na ti Allah, nkama, ke kome ndi kaba kiya ɲiganden ŋa, ndi kaba jofeni yaqindi kiye, a ga fofo su mulla ndi kabay. Allah nke sababu ɲande. Liya an na yampa maxa an na wara n daga aljanna. Suman berinta ke kitana. Idan, xeeri xoore ɲani sumen danŋa. A toxon xadi sumanan danŋa. A wa xanjondini i fongumen danŋa. Xo farenger ko moxo be sallallahu alaihi wasallam, الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Qur'ani a do sume, i filli, i wo xanjondini i komen danŋa lahar kota. Sere be ga ɲi duna ke, ga ɲi Alqur'ani ke xaranŋa, a ga golɲaŋa te, a do sunxaso ŋa, a ga sumini, xo dangarna woro moxo be kan cume xan xanjondini kamandanŋa. Kan cume xane. Est-ce que sumanan cu sume ɲanqanjondini kaman daŋa ba? La wakalla. Kan cume xani kemene ɲimme ga bisini ken cume tugandenŋa. Kan cume xani o dangarna wori. Est-ce que sumen cuwan ba? La kempe. O dangarna wori, insha Allah. O taxitana a gana gira Allah isu. Idan, farenti sallallahu alaihi wasallam sumen nati, ay Rabbi, en kama, mana'tuhu ta'ama. N kama nde kaba yigandenŋa, nde karawa kirancebunŋa, na kaba kiranta xaylinŋunŋa, wa shahawati ado daxammu, nde kaba kesuya, bin nahari kire kiyindi. Fa shaffi'ni fihi, Allah ŋa ɲagana annin, anna n xanjonden laga danŋay. Allah n xanjondi an danŋa, ŋa ɲagana anna n xanjonden laga danŋay. Wa yaqulu al-Qur'an, Qur'ani xanati, mana'tuhu an-nawma, ndi kaba kiran xenqo, bil layli ti wuronŋa, ndi kaba wuronŋa nti xenqanani ɲa xaraŋata, fa shaffi'ni fihi, Allah n xanjondi an danŋay, n xanjondi muri an danŋay, annin xanjonden laga noxunŋa, anna yampa maxay. Idan kemenen na yampa maxay, na yampa kome ke maxay do ku fille batte ken do koy nanti sume ke fasanŋuntaxu ɲana dan. Aw gelli sumen fasanŋuntaxun xadi, anna du'a as-sa'im mustajabun. Sumanan duwanŋe a jabiniya. Haqqati be ga na ɲi sumun kutunu. Sumanan duwanŋe ŋa jabiniya anti xenne. Idan o na profiter ke sunxaso be wulilingenta be ga tengono i kundu, o na durxoto, o ga na ɲi sumun kutunu na ŋa se xortini. Na i ga toxon xadi kefen koppunin do jini ŋa, maxa xorti. Sumi kuti haqqati ŋa na tinto, an na taxu, an na la xiri, an na la ɲaga. Hammi do haju suga ŋa na mure. Maxa taxu tanga sketch fayini, ke ŋa ni théâtre ni be ni i bagandini telendi, ga ŋa xatin bonondini nanti, kudo ana futuron jowondi an danŋa, walla nga émission xafuni ku be ni terenkana, manga WhatsApp ni ku be ni kamma kulleru la, kuncu sembe, an nan kittunŋuto katalla, an na la gangu, na la xiri, na toxoti an duwanŋunŋa a jabiniya ken xati. Xo faringeri ko moxo be sallallahu alayhi wa sallam nanti, wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaba. Awa muslime su danŋay wurondo kiye, wuro wonatanda 24 heures sugaye, muslime, lere goy wodi, ma haqqeti yogo wodi, an duwanŋe nga jabini. Idan ken di ma o sundur xoto, o na Allah subhanahu wa ta'ala, o na duwanŋe ngobonde sunxaso ke noxondi na la xiri, kemeninti wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Nga gellin ko mo nga nantirinda nga Muhammadu nantinni minna. Muhammadu a ko ngi da nantintinte ɲani ya mulatiya, ngi xirinda nan xirinde ɲumunu sharti a ga nin xiri. Idan ken de manga mulla, Allah nan ɲumusu labudda an na la xiri. Idan o na xirinde ngobondi sunxaso ke sumen noxondi. Farenti sallallahu alayhi wa sallam, aw gelli sunxaso ke fasanŋuntaxun xadi, sumana, a ke wajibi ɲani, sumana wajibi ɲani Allahu subhanahu wa ta'ala kamma. O gana tan wajibi ɲani Allah kamma, kemene ɲimmande kello du kamma, mais pas obligatoire mo ko a gedara kamma. Wona ku fam. Wajibi nin tabana. Kemene ɲimme gede haqqe be wutu naru kello du kamma, a fonnan cira xu ɲani kenŋa. Xo farengo ko hadise mo ko nanti, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa haqqul ibadi ala Allah? Muaz, est-ce que an ŋa tuba Allah haqqe ŋa ni kebe komon kamma, ado komon xa haqqe ŋa ni kebe kamma? Idan ken di maru koy, ken di koy nanti, kemene ki haqqe, o haqqe be ga kemenen kamma, pas obligatoire, a fasanŋuntaxu ɲandi, kello du kamma. Idan ke xanu kunduɲa. Idan sumana, a kemenen doro du kamma i wajibi nanti sumana ŋa i ni latondini bakka jahannaba yimbe ɲa. Mais kan cumi xani, kan cumana xani. O danŋer na wori, gelli Allah gana taxu ɲango danŋay. Idan, waxti ɲeme. الله الله.